Kodi EIS ndi yani? EIS ndi makina anyowani amene azigwiritsidwa ntchito ndi bungwe lija la MRA yomwe imatolera misonkho. Electronics Invoicing System si msonkho, ndi makina amene azigwiritsidwa ntchito potolera VAT ndi MRA. Kodi amapereka VAT ndi ndani? Amene amapereka VAT ndi ogula, osati ogulisa. Ogula ukapita kukagula katundu kwa a business, umayenera upereke msonkho uja omwe umatchedwa kuti VAT. Ndiye poyamba msonkho umenewu a business anapasidwa mphamvu, udindo otolera msonkho umenewu kuchokera kwa makasitomala, andi akatolera amanyamula ndalama zimenezi kukapereka ku MRA. Ndi njira ya makonoyi zikusonyeza kunena kuti udindo wachosedwa kwa a business otolera VAT imeneyi kuchokera kwa makasitoma awo. Panopa MRA kupyolera ku makina awo amene wa EIS azitolera okha, andi zinthuzi zichitika mwa automatically. Kulankhula mwachimvemve, njira ingati imeneyi ndi ya makono poyenjezera njira zambiri zomwe zafalikira dziko lapansi za makono zakachitidwe ka zinthu. Tikutha kuzindikira ife kuti pachiyambi kuti ulumikizane ni munthu kunali kulemba kalata ndi kupitisa ku post office, andi zimatenga nthawi kuti mwina kalata ija ikafike. Ngakhale mauthenga amaliro amene ngati munthu unali kunzuzu ndiwe wakunsanje, chifukwa chonena kuti communication yomwe inalipo inali yozera kuti ulembe kalata uwaziwise anthu kaya yakunsanje, ngati kwachitika maliro kunzuzu uwaziwisa zimenezi. So pakukwerakwera kwa njira za makono panakonzedwa ndithu mafoni amene tikugwiritsa ntchito pano, yomwe ndithu zikangogwa nthawi yomweyo umatha kungotenga foni yako ndi kuyimba. Anthu akunsanje aja azindikira kunena kuti m'bale wathu amene ali kunzuzu zamugwera izi. Zisanzo za njira za makono zomwe zakhala zikubwera pa dziko lapansi. Ndiye EIS ni njira imodzinso yomwe yakhazikitsidwa ndi MRA kuti izitha kutolera msonkho wawo uja mosavuta, mopanda zopingapinga ndi mwachilungamo. Monga ndi kunena mobwereza kuti VAT imene amapereka ndi ogula, osati ogulisa. Funso nkumati nanga ndi chifukwa chani ogulisa amenewa akupanga zionesero zodana ndi makina amenewa? Kunena mwachilungamo, kupanga zionesero kapena kutseka mashopu chifukwa cha makina amenewa
zikungosonyezeratu kunena kuti dziko lathu lino kwachuluka akambirembere a bizinesi amene amazemba msonkho umenewo. Monga nanena kale koyambirira kuti si msonkho wa nyowani. EIS ni makina osati msonkho wa nyowani omwe waphatikizidwa kuti kwa business kuwakakamiza kuti azipereka msonkho. Ni makina amene azingogwirisidwa ntchito kutolera VAT yomwe inakhazikisidwa kale, yomwe ilipo kale. Changosintha apapa zili nkhati kunena kuti a business achoseredwa udindo otolera msonkho umenewo. M'malo mwake azitolera iwo eni a MRA. Zili ngati kunena kuti ine ndimatumidwa achifinyama zilipangirani izi. So munthu amene amandituma uja nawo waganiza kunena kuti zinthu zija azipanga yekha. Nde mukuonapo chifukwa chokuti ineyo ndinyanyale otumidwani. Chifukwa ndimapanga zinthuzo on behalf kwa munthu amene wandituma uja. Nawo munthu uja ana kuti zinthuzo azipanga yekha. Ndi kuti ndikuyenera kuti ineyo ndivomereze. Koma ngati ineyo ndimapanga za chinyengo akandituma kumakapezapo ma benefit, ndi kuti chitha kukhala chinthu chokhumudwisa kwa ine. Chifukwa komwe ndimapeza kaja sindikapezaso. Ndi zomwe akupanga a business pano. Koma EIS ndi makina anyowani akatoleredwe ka VAT kuchokera kwa makastoma amene amapita kwa wa business kukagula katundu.